none we gute mbaza ujya ukishura kubera turi umuntu umwe so bivuze ngo turi umwe mwe mumaze kuba umuntu umwe vyaye none ntwahinduye amarori uvuga ngo turi umuntu kugira kuanza kuna nini ya kwanza unataka kuanza kuleta ubishi sasa mwe muri ko murasiguririwe tera mi iyo takwa mukari saa ingine iki kira wa mukari na mimi takwa mukari iki kirazo naco kizakumbwira urumva nkure ni ca kabiri nabiri ya Sauda tabito sawa rero we tekana rero urabona ukuboko mba ndagushira ni kugira nce ndagufata neza uku hama none tubarire kwanza ndumvuriye basi uzura mwishuriye mariage yanyu bimeze gute mariage yacu bimeze gute shu sasa wewe unamuuliza ure sasa tuko mtu mmoja umuntu kugira babaye umuntu umwe okay bimeze neza koma muzorushinga ryari tariki zingahe muguma mutubesha mutubarira ibintu mara mastati mara nini maze mutapigwa mwesi kumwana vuba zorushinga vuba Sali bakunzi ba Inyishu Media meze fresh muri good so jemeze neza cyane njewe Ntare Jesus Carmelo imbere ya kamera inyuma ya kamera ni wa undi nyene musanze mumenyereye Benisha so nkuko mubona ngaha anye naje ngaha anye tuje gutegera Sauda ku rugendo yari yagiyeko ariko kuri no mwanya ngiriwe amahigwe yo kuyaga nabo bari kumwe na papa waka Akesdan meze fresh ni sawa nega naona ko busy na waje subiri kwani kuna mvisha na ni pete none Akesdan izo mpeta ni wazimuguriye kuzimwambitse iracuritse Dan Afrika isongo yuko nyine namshanga kama hii pete yana utafikiri ni mchawi nese wazimuguriye Dan si wazimuguriye biga none kwa ari vyabashaka none kimugurira n'impeta utazi kumwambika mimi mwenyewe sivagi pete Sauda wagiye gushima impeta zitagukwiriye okay tone sasa waruvuze rero gutereo ni sawa so je kwanza ubwa mbere kwanza nagomba ndakubarire felicitation oya hinga vabe ama felicitation Inyishu Media unakuwa bya iki kirati ki tabia yako ile ya kupigana upime uradugije iki kirato Akesdan iki kirato kigugwa amafaranga oya sa amafaranga ahubwo uraza kucumva neza nica gushika ku itama fresh bijya narabihevye ibintu byo kugwa sawa nica gushika ku itama fresh uraza kuvyumva sawa baza rero iki kirato kiri mu bwoko ubu muzoza muraza kutuba twambaye inkoho twashize inkoho ku rutugu ati baza rero ubu usigaye uninya aho ngiye hose vuga utinya bro wewe ubonye iki kirato ona kwanza yiraba okay ni ubwoko bwa raba wakiguza amafaranga nga oya wewe baza kwanza ibi Sauda mufashe umwambi iki kirato sawa wewe baza rero biri siza mita faya gipinda variki ya sasa ngo biri gute rero uramubona sheri wanje Sauda manze muhanure sawa kwanza ni sawa urakomeye ndashima ndamukiza akunze Inyishu Media ari bagukumbuye cyane kuri kamera za akunze Inyishu Media mumeze neza muraho muhanure sheri wawe nukuri iki kirato urabona iki ubwo ni wihanura ubwa mbere wewe ubaza kiri ngaha hafi acha brage kwanza mimi nimesha basi umviza kwanza kintu cha mbere niko serious yego basi nagomba ndabasaba ikintu cha mbere mukura marori mwe na Sauda saje ndayakorera je sinisi yamfashe agwa marori yanje oya sinda yatwaye ngo yamfashe Sauda nawe abantu mubona ngaha anye n'umuntu umwe rero je nagomba mu gukora ibiganiro ndamuhe uyu yambaye nawe ndaguhaya nubwo mwambura ikanzu ubavuga ati ngo torambara nari kuyamba mugiye ntiyo nkwira Sauda wimva gute wambaye amafime ya sheri wa si ubwa mbere ndayambaye si ubwa mbere hari hamazigiye hezigiye ni umengo uri mugasho ngo burije kandi hakiri kare Juma yewe umengo burije ibi birori wambaye ibyo ubonye umengo burije ahubwo ugize neza ego ngize neza cyane kuko ne nabonye kari ikintu kandi kurana nanje nkubona nawe kuba ikibi gusa ukagorora ukuboko oya Dani je narabihevye ibintu byo kugwana bre narabihevye Sauda
Ke abantu bakundana usanga bakora ibintu avu akamechanika. Mimi ni papa wa kaka niuzie vitu vya kuchanika. Ndirosha ntangara. Nina naogopa sifulami. Yes Sauda akakanu wambaye karakubereye sana. Ni wa mbere wo biko. Nibeki. Anaogopa sifulami aka ngoli kadogo aka. Sauda. Unaona? Nacho basi ambari basi y'umugabo wawe. Nishuka muzokwifukima. Tuzokwifukima. Ama akisdani. Mu gihe kirekire Sauda adashika ngaha anye muri Wakalai TV atabonekana kandi kuri televiziyo yanyu. Sauda nta kintu c'uruhombo. Ngoma ko tubeza mu mahoro turabiheza mu mahoro. Nimbugoma ko tubeza mu nduru naho nyi turabiheza. Ego nagomba ndakubaze ngo rero gute? Nagomba ndakubaza ati nagomba ndakubaza ati Sauda kwanzitalo wumve. Ni rabaye Urazi gukubisa ha. Ami n'umuntu nkubise umugere niki kiraza. Tupime. Ile zile kofizo unapiganaga mimi nipigire kofi na mimi nikupige hiki. Ikibazo canje caruko Sauda nta kuntu muri Wakalai TV mwari mumukenye cyane nta ruhombo rwari ruhari Sauda ataboneka. Bon, je namvuga iminsi yose nti umuntu nubwo yoba ari umukamuke ntagira ntabura icafasha. Nubwo ndagutera umugano umwe hariho umunsi umushoferi yarafise yariko atwara abantu mu muduga. Baragenda hari ariko hagwa imvura. Vipi cameraman wana na mwakituntu wa ure sijya gato mu muhaye agwa ituntu mu cameraman Mungu wangu ni bitu ya secret urumva rero umushoferi ariko atwara abantu hariko hagwa imvura nyinshi imiravyo inkuba yagumi kurikira donc ijya miravyo yagumi kubita hafi y'ipine ikurikira umuduga mu nyuma umushoferi arahagarara aravuga ati biboneka ko hariho umuntu umwe iyi nkuba ikeneye gukubita mu bantu bose bari muri bisi rero bisaba yuko hururuka umwe aje gukura kuri kiriya giti uwo inkuba ishaka iramukubitira hariya nyene rero shoferi aciratangura aragenda gukora ku giti aragaruka uwundi arakurikira agenda gukora ku giti aragaruka uwundi arakurikira agenda gukora ku giti aragaruka hasigaye umuntu umwe abantu bose muri bisi barasara ngo genda ukore kuno bavuga ati wapi ni mumbabarire jewe ngo genda ngo twese twagiye gukorako urakura vyumva wa muntu acaremera aravayo bukebuka aragenda gushika kuri ca giti agikozeko ya nkuba yacikubita ya bisi nabari muri bisi bose barapfa urakura vyumva rero inkuba yari keneye bajya abantu bose avuyemwo urya muntu umwe urya no yari protection yabo amaze kuvamwo urumva yaciye bakubita inkuba bisigura rero yuko nta muntu yigera abura ico amaze muri society rero Sauda nimba tarari ngaha anye hari ivyo twabuze urumva hari ivyo tutaronka n'abafana ba Wakalai TV hari ivyo bataronka kubera Sauda atariho yarari ariko kandi wibuka ikirato ko kiri mu maboko Sauda ndibaza numwe mu bantu akunze kumva imigani ugenda uracira abantu kuko numva wemenga urazi ibintu by'imigani myinshi cyane Sauda iyo waruri urugendo rwagenze gute nta rugendo nagize urugendo wagize sasa anya gushanga mu kamera mu kugenda ugenda gute iki urugendo oya avuga ati urugendo nagize none iyo waruri ntwagenda nubwo utashi wanyu surugendo nubwo butashi muhiri wanyu surugendo wongo ni atohoye ni canke ni wataho kibazo urugendo wagize rwagenze gute neza gute ntwarukumbuye Wakalai TV muri Wakalai TV warukumbuye iki cyane cyane ho ni igiki cyatumye ugenda udasikumbuye jewe ubwa mbere na mbere sawa re ubwa kabiri naho yarakumbuye abafana ba Wakalai TV none we gute mbaza ujya ukishura kubera turi umuntu umwe so bivuze ngo turi umwe mwe mumaze kuba umuntu umwe vyaye none ntwahinduye amarori uvuga ngo turi umuntu kugira kwanza kuna nihi ya kwanza unataka kuanza kuleta ubishi sasa mwe muri ko murasigurire tera mi iyo takwa mukari saa ingine iki kira wa mukari na mimi takwa mukari iki kirazo naco kizakumbwira urumva nkure ni ca kabiri nabiri ya Sauda tabito rero we tekana rero urabona ukuboko mba ndagushira aha ni kugira nce ndagufata neza uku hama none tubarire kwanza ndumvuriya basi uzuramwishuriye mariage yanyu bimeze gute mariage yacu bimeze gute shu
Sasa wewe unamuuliza ule? Sasa tuko mtu mmoja. Umuntu kugira babaye umuntu umwe. Okay, bimeze neza. Bimeze neza koma. Muzorushinga ryari tariki zingahe muguma mutubesha mutubarira ibintu mara mastati mara nini maze mutapigwa mwese ku muntu Turushinga vuba. Vuba ni kuvuga vuba kwanza nibihe hari ikindi naco itariki nyene kandundura mwe muraze kirundi kandundura murakura ni le 27 le 27 nitege ngo mariage canke dot canke uzobibona ibizo itegure le 27 ugura impuzu nziza iwe ilenyukiye canke nangura impuzu nziza umbariye ntiwitege mariage ntiwitege acha kubisha na mpenzi wangu Dani acha hiyo vitu iki kirato chawe vrema kirazimvye wase kumbarira amahera kigugwa nituzi ko kizimbutse rero wenda urabona umuntu yambaye ikirato nk'iki abi yo kibona uyu nese umushefu wacu ukibona hehe iki uyu lakini sasa sio si vyiza kwerekana ikirato muri kamera oya si vyiza kwerekana ikirato muga ishapura yerekana none ikirato n'ishapura itandukaniye biratandukanye cyane ikirato n'agakingirizo k'amaguru ishapo n'agakingirizo k'umutwe kubera ko umutwe atari amaguru kubera ari umutwe umutwe n'umutwe rero ikirato ni sitabifanya bire narabihevye n'abakunzi ba nyinshi media barazi Ntare ntagwana sabwo baragutwenga shefu ntaco Sauda zuramuhanura n'ukuri ndamuhanuriye erega je nanje ndaza kubura ibibazo mvuga mbona iki kirato utanipiga kumbe birashika ugatinya au mjuu birashika nawe ugatinya sasa mimi nishaona nishashikwa hapa nishaona kiato Ntare biratinya itinyikisha unajua tembo lakini Sauda narigeze kumumunyenga yagumutse ntaco bitwaye so narindi sinamukuzanenga akonipatia hata soda unataka soda nitaikupa leo sawa kunza nyinshi media ndayironse nga ariko turacari kuri gwa rugendo rwa Sauda nyene yagiye adasezeye nitwaye tuzi yagiye hehe asigaye agenda amahire alikuwa kutoa ile mimba alikuwa kutoa ile mimba wewe nitakuvugumua ukianza kuleta mambo sijua kutoa mimba wewe ni mganga wewe tuheruka Sauda afisinda yatewe na musazawe na wewe nyine uraje imbere ya kamera ati mu minsi iri imbere unagusa tukenda kwa Sauda akanatapi navuze ko afisinda sasa navuze ko azovyara sho kuzovyara umwana atari wanje umwana wundi muntu mugabo azovyara tu mwaraducanganije cyane amatuni ya brage tu mutambirishe ukweri ya brage bitungana mutubarira uzomutwara ngafisinda mukagaruka kandi mukatubarira ngo ntanda afisi inkuna ari kuvuga inkuna ari kuvuga ati ngo afisi indege wari kuba urakurambaza ati ngo none ngo yandegire hari iri hehe tubaze ko gitoro cayo kiboneka kuko amamodoka yacu ajyamye mu yangiyo onye ngaho irajyamye kubera igitoro nasha n'amapine n'amapepu yaraheze yabari indege rero nacamba kugira hari si question y'igitoro ni kubera ko natumye ko umuduga mushasha nakubwira umwaka umuduga wakorewemo naho uzoshika yawe ungiye naho uzoshikira uya gushika kuko n'igihe gitonya yego mugasi nibaza ko atari ivyo turi musi nivyo turi mu shuho yasivyo turi ama Sauda mu kugaruka muri Wakalai TV aje atuzaniye ibikorwa vyiwe bishasha ibihe shuzana ibikorwa nyabaki siza gusa niba vyitege uzobibona nawe vyiza gusa tuvyitege tuzobibona natwe akestanje ndabashimire cyane iki kirato cyane ubwo basinobandanya kiganiro ofisi kirato yego ndabizi ko tobandanya kiganiro ofisi kirato ndagifise akajambo kanyuma basi bo bari abakunzi ba nyinshi media nubwo tabaramu abakunzi ba nyinshi media turamana aho madi hose tuba turi kumwe singombwa ngo menda baramutse ariko ikikuru nuko bobandanya kudushigikira bagashigikira nyinshi media bakagira subscribe nyinshi hama tugaheza tukabandanya n'ibindi Sauda weho canke nuvuga we yabandanije yahejeje tubashimire cyane ariko imbere yuko bazimya kamera shaka usubire wambara ikirato kuko ikiganiro gisa nkirangi ntaco naza kucambara kwanza daire ntaco nsubira kwambara Sauda ende kuletee papa basi amna tatizo atazileta baadaye
ndabashimiye cyane bakunzi ba nyinshi media twari twaje kumuraba Sauda kuko yaramaze igihe adahari turayaze cyane. Mnasema anipige anipige No, il ne peut pas. zinibiki mu Bariko bavuga gute ngo ndagukubite? abakozi bawe muri wakaraje bashaka bankubitire Uwe abariko barabivuga nabo mwinyishu media. Kamera si yanyishu media. izayiwe so ndabakunda cyane Benizi bisha kamera.